خير النبي أرسلا وذي من أقسام الحديث عدا وكل واحد أتى وحدا أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعال يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدات رجاله لك صحيح اشتهرت وكل مع الرتبة الحسن القصر وهو ضعيف منكسر وما أضيف للنبي مرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد مصطفى ولم يبين وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قلما على وصف أتى مثل أما والله أنبأ كذاك حدثني تبسما عزيز مرسلين أو ثلاثة مشهور من فوق مسافة معنان كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راوي لم يسم وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل وما أضمته إلى الأضحاب من قول وفعل فهو موقوف ذكر ومرسل منه صحابي سطر وكل بما روى راو وكل ما يتصل عليه إسناده منقطع الأوصال ومعزل ساقط منه ثاني وما أتى مدلسا نوعان الأول الأسقط للشيخ وآل ينقل عنه فوقه بأ
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti katruk ba'bid wal hasanul ma'rufu turukan wa ghadas rijaluhu la kasahihi ishtaharat. Ambil kah? Wal hasanu, dan bermula hasan, dan bermula hadis hasan. Al ma'rufu turukan, itu yang dikenalkan turukan, nisbah turuk, nisbah jalur-jalur periwayatan hadis. Dan bermula hasan itu yang dikenalkan nisbah turuk, nisbah jalur-jalur periwayatan hadis. Kiban tak baca turukan dengan nasab tak baca. Dianya itu tamyid, tamyidun muhawwalun anin naibil fa'il. Itu tamyid yang dipalingkan akan ianya tamyid daripada naib fa'il. Artinya al-ma'rufu turukuhu, yang dikenalkan akan jalan-jalan periwayatannya hadis. Apa maknanya? Artinya rijalu turuqihi, yang dikenalkan akan perawi-perawi jalannya hadis, perawi-perawi jalurnya hadis. Al-mu'abbaru anha, yang diibaratkan untuknya perawi-perawi jalur-jalurnya hadis. Indahum, di sisi mereka itu ulama, bil makhraj, dengan makhraj. Makna makhrajnya adalah sumber, sumber ataupun jalur periwayatan hadis, sumber sumber hadis. Kah? Kah belum? Wa ghadas rijaluhu, dan masyhurlah perawinya hadis, dan masyhurlah segala perawinya hadis. Dengan pun masyhur bil adalah, dengan adil, wad dabit, dan dengan dabit, dengan hafalan. Mustahiratan, hal keadaan masyhur, hal keadaannya perawi itu masyhur. Yang kainan. Ya, makanya nyo tungku pelah bait. Makanya nyo bait, nyo tafai baca-bacut. Likut kali dah pelah, paduk bawah bait kali dah kena yo. Abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairin nabiyyi ursila. Kata apa? Wadhi min aqsamil hadisi iddah wa kullu wahidin ata wa haddah. Ya, kah. Tak perlu tu paduk bawah hadis. Awaluha sahihu wa mattasal. Isnaduhu walam yashudza au yu'al. Yang pertama hadis sahih. Tunggu, ilikut kali kita membahaskan tentang pengertian daripada hadis sahih. Tu awaluhas sahihu wa huwa mattasal. Yang pertama hadis sahih. Yang kedua dengan hadis sahih mattasala isnaduhu walam yashudza au yu'al. Hadis sahih ialah hadis yang bersambung sanadnya dan tidak ada syad, wa au yu'al, dan tidak ada cacat. Yang kenyan yang gekun dengan hadis sahih. Ditambah alam yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Yang riwayat hadis sahih tersebut oleh orang yang adil dan oleh orang yang cerdas, oleh orang yang dabit, yang sempurna hafalan. Yang riwayat hadis sahih an mislihi pargica ganyan, ba orang yang sama lagi ganyan cit. Itulah ba orang yang adil dan juga ba orang yang kuat hafalan. Mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi, yang dapat dipercayakan ataupun diberpegangkan pada hafalannya dan periwayatannya hadis. Yang kenyan ta'rif hadis sahih. Makanya hafal ku.
Kembali ke hadis saya tunggu. Awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudza aw yu'al yarwihi adlun dhabitun am mislihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Yang pengertian daripada hadis sahih li zatih. Berarti ini akan lengkap mandum. Toh syarat periwayat hadis sahih li zatih. Yang pertama adil gaknya. Yang kedua, zabit gaknya. Kemana zabit? Zabit adalah hafalannya kuat, sempurna hafalannya. Yang mana orang yang adil lagi zabit ini mengambil juga hadis itu daripada misalnya. Makanya perawi hadis, jalur-jalur periwayatan daripada hadis saya, semuanya perawi sampai kepada sanad yang paling terakhir, semuanya adalah adil lagi zabit. Nampak? Makna hadis sahih apa hadis sahih? Hadis sahih adalah hadis yang sanadnya bersambung sampai kepada Rasulullah, tidak ada syad pada hadis itu dan tidak ada cacat. Hana aul dan hana yu'al, hana cacat. Kabeh. Makanya yang kali sabah pembahasan. Walaupun tanya dapat nombor berapa tahakah? Padahal bed hanya bacut tengok keterangan mengenai dengan pengertian hadis sahih. Malamnya wal hasanul ma'rufu turukan wa ghadat rijaluhu laka sahihi ishtaharat. Minta bermakna bed dan bermula hadis hasan itu yang dikenalkan nisbah jalur-jalur periwayatannya hadis. Wa ghadat dan masyhur perawinya. Kasahihi masyhur perawinya hadis la kasahihi ishtaharat. Tidak seperti hadis yang sahih yang masyhur. Kena pegang apa? Hadis hasan adalah hadis yang dikenalkan jalur periwayatannya hadis. Perawi-perawi hadis dikenalkan, bahkan sangat masyhur juga. Waqada rijalu, sangat masyhur juga perawi hadis hasan. Akan tetapi kemasyhuran perawi daripada hadis hasan tidak sama tingkatnya dengan kemasyhuran perawi daripada hadis sahih. Nampak? Yang kenyak manabit. Karena perawi hadis hasan adalah masyhur, dikenalkan perawinya, masyhur orang dikata. Perawi hadis sahih juga menan. Mahana beda antara periwayat hadis hasan dengan hadis sahih. Pakoncit kabeda hadisnya, kabeda tingkatan hadisnya. Sabah hasan, sabah sahih. Maka ini aku pegah. Masyhur periwayat hadis hasan tidak sama ataupun di bawah kemasyhuran periwayat daripada hadis sahih di miyub. Ya, walaupun sama-sama masyhur. Tak kalah ini. Yang kekun dengan hadis hasan tungku itulah yang dikenalkan periwayatannya. Orang-orang yang meriwayatkan hadisnya dikenalkan. Apa makna dikenalkan? Ya. Kepegah no al-ma'rufu rijalu turuqihi. Berarti sumber periwayatnya hadis ataupun part hadisnya nyo dikenalkan musau. Hana tu som. Hana samar-samar. Nyo yang hadis hasan. Kata boleh. Hadis hasan adalah hadis yang sumber hadisnya, yang periwayat hadisnya ataupun jalur-jalur hadis tersebut dikenalkan. Hana tu sahab. Mandu musau. Mandu musau oleh. Yang kaenan? Yang mana diibaratkan oleh para ulama untuk ma'ruf rijal turuk adalah dengan makhraj. Makhrajnya tempat keluar. Sumber hadis. Berarti rijalu turuqihi diibaratkan oleh para ulama dengan makhraj. Berarti sumber hadis. Makanya tekalan tu ke hana kulen tu rijalu turuqihi. Berarti perawi jalurnya hadis hana kulen makhraj langsung kun. Berarti sumber hadis. Intinya yang gekun dengan hadis hasan adalah sumber hadis tersebut ataupun sumber hadis itu ma'ruf dikenalkan, tidak samar-samar. Setiap perawinya dari tingkat yang paling bawah hingga sampai kepada tingkatan yang paling atas, bahkan sampai kepada sanad yang terakhir sebelum sampai kepada Rasulullah, semua perawinya dikenalkan. Tidak ada yang samar-samar. Kampung siapa? Wa gadas wa gadat rijaluhu, dan masyhur perawinya. Dan masyhur semua perawi-perawinya hadis.
ubena perawi-perawi daripada hadis hasan nyo mandu masyhur, bukan hanya dikenalkan tapi masyhur. Sama juga lagi periwayat hadis sahih. Ngampu masyhur nunggu bil adalah dengan adil dan juga wadzabit dengan zabit. Jadi periwayat daripada hadis hasan nyo zabit juga masyhur, kemudian adalah juga masyhur. Jadi setiap sidra perawi nyo uringan memang kemasyhur, uringan adalah sidra uringan adil. Kemudian juga uringan zabit, kuat hafalan, sempurna hafalan, mandum hafal. Ya, hana cacat bacut pi, mandum tingat. Makanya menyo ilikat, menyo ba hadis sahih, gepegah an mislihi gicok. Geriwayat hadis yang sahih oleh urang yang adil, lagi zabit. Le urang yang adil lagi zabit, gecok ba misalnya, ba urang yang adil lagi zabit lah. Menanti hadis yang hasan. Hadis yang hasan adalah hadis yang diriwayatkan oleh orang yang adil lagi zabit. Yang diriwayatkan daripada misalnya urang yang sama, berarti periwayat selanjutnya juga adil lagi zabit. Urang yang adil juga kuat hafalan sampai seterusnya sampai terus Rasulullah. Cuma masalah kemasyhurannya ini yang berbeda. Gimana berbeda? Tingkatan kemasyhuran perawi hadis yang tingkatannya hasan di bawah kemasyhuran daripada perawi hadis sahih. Nyo yang membedakan tak baca. Yang namun perawi hadis hasan juga masyhur. Makanya ke dalam bait wa ghadas rijaluhu. Berarti dan masyhurlah periwayatnya hadis hasan dengan pun masyhur dengan adalah dan zabit. Hal keadaan adalah dan zabit itu yang masyhur. Memang detail uringan, megah uringan. Itu pula urang mandum perawinya adalah pulannya adalah yang meriwayatkan hadis yang gaya masyhur. Yang gaya juga masyhur dengan zabit gaya. Masyhur dengan adil gaya. Mandua masyhur. Cuma sambungan bait itu la kasahihi isytaharat. Tidak seperti periwayatan hadis sahih yang masyhur. Maknanya tingkatan perawi nyo di bawah kemasyhuran perawi hadis sahih. Nampak tak? Ya, makanya menyatakan baqauluhu wal hasanu hadza huwa qismusani. Ini adalah pembahagian yang kedua min aqsami awaliyah daripada pembahagian awaliyah yang aula. Di antara hadis-hadis tunggu yang paling tinggi derajatnya apa? Hadis sahih. Maka tingkatan yang kedua hadis hasan. Hadis hasan kama taqaddama fi qouli wa kullu wahidin atta wa haddah dan bait bunuh. Kan? Wal muradu hasan wal muradu hasanul lidzati dan bermula maksud itu hasan lidzati. Ya, kama annal murada sabiqan bisahih sahih lidzati. Jadi yang dimaksudkan di sini Atai kelam baik benar. Wal hasanul ma'rufu turukan wa ghadas rijaluhu laka sahihi ishtaharat. Nyan maksud daripada pengertian hadis hasan yang legayan adalah nyan hasan li zatih. Pakamanan sebagaimana maksud dilikat dengan sahih adalah sahih li zatih. Dah bet sahih li zatih likat awal. Awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudza au yu'al yarwihi adlun dhabitun amislihi mu'tabadun fi zabtihi wa naqlihi. Nyan pun maksudnya hadis sahih li zatih. Nyan ingat. Karena tu na pembahagian pada upi. Na pembahagian untuk sahih li ghairi. Na pembahagian untuk hasan li ghairi. Makanya nyo pengertian hino yang bermaksudlah hasan li zati dan selagi datang sahih li ghairi dan hasan li ghairi pada syarih. Fal aqsam arba'ah. Maka bermula pembagian pekboh. Dah pekboh hasan li zati, sahih li zati, sahih li ghairi, hasan li zati, hasan li ghairi. Ya. Kita lagi dalam kita tak tambah hu. Nyan tu munyo secara dia tak meno. Nyan hadasana nyan kon hadis kon stempel hadis, derajat hadis, kon aksam auliyah temu.
Tapi pu hadis kepenan tu. Ya, dia pengaruh punya riwayat hadasana ngan an ataupun qala syekh nah an syekh nyantek nanan gero. Nan tu kena hadis an anah nyantek nak pembahasan ke. Tapi untuk mengetahui derajat hadisnya apakah hasan ataupun sahih, nyo getanya orangnya sama lagi dah depu stempel asal fikah nampu. Jadi getanya nyo hak ele pakan hana tabet getanya hana dosa sa perawi. Getanya me perawi tingkat paling bawah dah hana dosa. Kadang-kadang ke hadis ke sariwat hana pun. Makanya orangnya getanya untuk dah depu hadis sahih dengan ke hadis sahih dia terlapih. Angka erat sanad watai riwayat oleh Imam Bukhari berarti yang paling kuat hadis yang benar. Untuk stempel kita mesti hana mesti mana ke menyo hana terusah perawi hana. Makanya paling tidak kita orang a'immah sittah perawi hadis oleh a'immah sittah nya dawukanlah nyo hadisnya adalah nyo hadis kuat, hadis sahih. Selain daripada yang nanti tak kalah hai damang apakah sahih li ghairi, apakah sahih li dzati. Makanya untuk ketentuan mengenai tentang masalah hadis yang terupok dalam kitab, nyo untuk dah fonis kira han doh dia. Hadoh mana? Karena han taturi so penghafal hadis. Karena untuk dah stempel lagi dia yang sahih bukan kan bidang dia. Bahkan kan bidang dia. Munyo hadis sahih puno. Riwayat oleh orang yang adil. Faham kan? Tabit. Itu yang mudah turi dan tahurun adil tahurun tabit puno. Yang dalam periwayatan hadis. Kemudian orang yang gecak bak periwilam. Makanya baru dah depu royo seandainya kali hinan tulis rawahu syaikhani. Yang baru depu. Ya, yang baru depu berarti urunyo hana sembarangan gecak hadis karena kali pegah dikit munyo setinggi-tinggi sanad hadis adalah hadis yang sepakat antara Imam Bukhari dan Muslim. Kemudian hadis Imam Bukhari yang hana sepakat dengan Imam Muslim. Kemudian hadis Imam Muslim kemudian di bawahnya. Makanya sampai hafal. Dia boleh depu. Sampai kepegangan tu sunannya sunan je toh paling tingkat paling rendah. Ya. Oleh kena tu kita dalam kitab. Kaya kan? Dia rukun sahih. Rukun hadisun sahih macam contoh. Ataupun tulis hasanahu Tirmizi rukun. Telah menghasan akannya hari oleh Tirmizi kena. Makanya kau pegah. Hana pegah tanya ana tapi ana watakna. Han sanggup. Han sanggup. Makanya perlu pengkajian getanya nyan adalah untuk getanya tepu nyan hadis sahih menan. So riwayat. Ya riwayat terakhir untuk dia tentukan hana tulis perawinya hana mampu. Makanya kena tu dalam dalam kitab-kitab ada hana tulis perawi so. Li annahu sallallahu alaihi wasallam qala tulis. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berkata ya Nabi. Hana kepegang dan perawi so. Ni kiban dan ponis saya. Munyo getaya berarti untuk tak depu yang sahih dengan hana sahih hele ataupun yang masyhur dengan hana masyhur hadisnya ataupun bairuh kepada hadis sahih mata labdu berarti dalam sahih Bukhari labdu dalam sahih Muslim ataupun dalam kutub sittah dalam kitab berarti hadis yang 6 kenakalan nainan berarti yang bisa diberpegang dengan hadisnya yang hadis kuat nainan berarti pending dulu pending. Untuk si ba'is mesti untuk fadilah amaliyah katanya. Silakan. Yang baik fatwa pegah bau dia. Punya gede hana kuat hadisnya. Yang benar. Dengan hasan ataupun sahih yang fokus sama hasan zati ataupun hasan ghairi. Munyo ladam cit gepegah apa katanya. Berarti nak sokong ngaji nak arif berarti sama makna. Cuma munyo seandainya tanya orang yang nak hafal tak tepu yang hasan munyo terkedi untuk hasan li ghairi tak tahu pakon kedua nak hafal hadis. Paling tidak aja meno. Urang yang pakon long pegah kita hana bisa tafonis hana pegah. Karena hafalan dia ni tak tahan. Hadis kita botok contoh long pegah. Barakan orang yang ada innamal a'malu binniyat nyaman tang di hadis. Sabar masalah innamal a'malu binniyat. Padahal lebaro kana Allah meriwayat yang lain. Daripada Ali. Kaya kan? Kibang ke dia la amala liman la niyatalah. Yang hadis riwayat lain. Kaya kan? Oleh yang nak la mati niatul mukminin khairun min amali. Yang menyangkut kena mandu. Yang menyangkut kena mandu. Walaupun pa innamal amalu binniyat, yang adalah yang hadis sahih. Nampak? Tapi la amala liman la niyatalah, yang nak urang perlu hadisnya.
So pelemah dia. Salah satu Syekh Albani ke pelemah hadisnya. Tapi walaupun gaya ke pelemah, kita itu bisa beramal dengan hadis itu. Bahkan karena katut tingkatan hasan li ghairi. Pakai hasan li ghairi karena ipat nasokungan ipat dengan hadis yang kuat. Tu hadis yang kuat. Innamal a'malu binniyat. Ya, kan kamu ho? Makanya boleh kepada boleh hafal hadis. Oh, nasabah hadis yang gemem contoh hadis dhaif. Tapi rupanya hadis yang kuat yang semakna dengannya. Berarti hadisnya kuat. Kenapa kuat? Ngen hadis yang kuat je sokongan karena semakna. Ya, nampak? Makanya penting kita menghafal. Ya. Maka dia hafal. Pada awal kalau dah pegat punya kewaknya pegat challenge punya bukannya kan. Siapa yang bisa menghafal 40 hadis mata arba'in, jo hadiah. Hana yang dia tampai nuhat. Bahkan kata Hana dia pada dia tapi hansip. Pada hafiz dah. Hana nyo mentingat dan lepas ni nak mula kada yuk hafiz. Kakak. Ya, lanjut. Kena lo. Nah, nyak nangkai deh. Makanya nyo ilong ingin datat, nyo bujut tu. Ilong kalau lanjut lang 5 bet yang lembu haju. Tapi nyo tafal sama-sama. Tafal sama. Bet kuning tafal sama. Supaya apa kon? Ngot setidaknya secara kumpulan ni tato. Tato hadisnya kiban. Mesti kelegop kiban hadis kata kun. Kata hafal secara abid. Tato hafal secara abid kalau kita buat syadah kamu faham betul. Ya, sebab berkan hana mu'um ya hafal hadis nak tambah kuning. Nak tambah kuning hana mu'um hafal. Tapi yang pada kun, pada hafal lom. Pakan hana apa yang? Hana apa insya-Allah ajit. Ya. Kan? Wadzalika dan bermula demikian masyhur juga kun. Demikian masyhur. Kinayatun an ittisali itu kinayah daripada bersambung sanad. Ya. Kan? Itu kinayah daripada bersambung sanad. Buno nekun yang kekun dengan hadis hasan adalah al-ma'rufu turukan wa ghadat rijaluhu. Hadis yang dikenalkan jalur-jalur periwayatannya, sumber-sumbernya dikenalkan, ma'ruf. Wa ghadat rijaluhu dan perawinya itu masyhur. Nampak? Apa makna perawinya itu masyhur? Masyhurnya pada adil, masyhurnya pada hafalan. Maknanya apa? Maknanya adalah yang sebagai kinayah gelantar daripada kun bersambung-sambung sanad. Berarti periwayat ataupun sumber daripada hadis hasannya, perawi hadis hasannya nyo bersambung sanad. Sama lagi juga bab hadis sahih. Cuma punya hadis sahih atau getarih langsung ju mata salah isnaduhu. Nampak? Dia manku hadis hasan ku hana bersambung sanad. Langsung ke al-ma'rufu turukan wa ghadat rijaluhu yang hadis hasan. Tapi punya hadis sahih nagukun, taukun mata salah isnaduhu. Barang-barang yang bersambunglah sanadnya. Hadis-hadis yang bersambung sanadnya. Teman hadis hasan ngam sambung sanad nangku bersambung. Rakna dipaham dalam bait. Dipahamnya watakun wa ghadat rijaluhu. Watakun berarti masyhur benar yang kinayah untuk ataupun ungkapan untuk bersambung sanad. Nampak? Yang benar. Makanya orang dah cak kesimpulan ju. Hadis sahih nyo hana beda dengan hadis hasan. Hadis sahih hana beda dengan hadis hasan. Apa hana beda? Bak sama-sama bersambung sanad. Bak sama-sama hana cat, bak sama-sama hana cacat, bak sama-sama berarti perawinya masyhur. Nyo hana beda. Yang bedanya hanya bacut. Baca beda kemasyhuran perawi di bawah daripada kemasyhuran perawi sahih. Yang hinan tak beda. Berarti lebih masyhur perawi hadis sahih ketimbang masyhur perawi hadis hasan. Hinan tak beda bacut. Ya, nampak? Pakai menanggu id al-mursal karena bermula hadis mursal dan hadis munqati' wal mu'dal dan hadis mu'dal wal mudallas dan hadis mudallas. Kalian teruk mudallas nan hadis. Antum dah dengar ke kan? Tabah anda pernah dengar? Kiban anda baca mudallas dengan patah lam.
qabla ayyatabayyana tadlisuhu, sebelum bahawa nyatalah tadlisnya gimana kan? Sebelum hadis tadlis ban bele muka di dalam muka wa qauluhu qabla ayyatabayyana tadlisa artinya mudallas bih masdar dengan makna isim maf'ul nagalan kamajat lam majat mursal nunggu berarti hino gekeun tadlisnya masdar berarti majat mursal nunggu majatnya sebut masdar kendaki isim maf'ul berarti disebut tadlis tapi kendaki mudallas bih isim maf'ul makanya mana ada bermakna karena bermula hadis mursal dan hadis munqati dan hadis mu'dhal dan hadis mudallas sebelum bahawa nyatalah yang disamarkannya perawi la yu'rafu itu tidak dikenalkan akan makhraj ataupun dalam begah berarti perawi makhraj sumber hadis minha daripadanya tiap-tiap mursal, munqati', mu'dhal dan mudallas. Jadi makna abuno watagukeun wa ghada rijaluh yang kinayah yang bahwasanya ubena perawi hadis hasannya juga bersambung sanadnya sampai kepada Rasulullah. Yang kaidah enan. Pakamunanku karena hadis mursal, hadis munqati', hadis mu'dhal, hadis mudallas segala nyata tadlisnya, mana nyata tadlis pun nyata tadlis pun segala nyata yang tisom, yang disamarkan, perawi yang tisom yang hendak sebut, yang tidak dikenalkan akan sumber hadis daripada tiap-tiap. Nampak? Berarti hadis mursal, hadis munqati', hadis mu'dhal, hadis mudallas, segala berarti perawi yang gusam yang hana disebutnya ataupun yang perawi tapi matang samar-samar hana gak taturi hana masyhur samar-samar yang berarti gepegah la yu'rafu makhraj hadis tidak dikenalkan akan makhraj hadis ingat kan makanya menyatakan qauluhu wal mudallas wa kharaja hadisu mudallas keluar oleh hadis mudallas alladhi yang terjadi tadlis pada sanadnya. Makna tadlisnya samaran, bukan kesamaran hana musawa. Nyonyokeun. Jadi terjadi tadlisnya karena nasidra periwayat hadis yang samar-samar, yang hana masyhur. Ladang guduri tapi hana masyhur. Ladang cak hana guduri sama sekali. Yang makna tadlis. Kan? Makanya segala mati buno munyo tadlisnya, munyo hadis mudallas, segala mati perawi buno yang samar-samarnya dikenalkan, maka berarti kaku makhraj hadis, sumber hadis hana dikenalkan, hana duri sumber hadis. Makanya hana teruk kepada tingkatan hadis hasan. Nampak? Cekalan lauke. Wa qauluhu qabla ayyatabayyana tadlisuhu artinya mudallas bih yang disamarkan dengannya perawi alladhi huwa rawil musqat. Perawi yang digugurkan. Musqit, perawi yang gugur. Maka bermula masdar dengan makna isim maf'ul. Artinya qabla ayyutashakhasa. Sebelum bahawa ditentukan akan perawi itu. Syakhasnya kan bermusaur dia. Jadi taikun mudallasnya hadis yang perawinya yang gugur. Yang gugur. Segala musa perawi yang so. Kaya kan? Segala tertentu hana musa lah perawi yang so. Wadzalika apakah terjadi tadlis sungguh? Wadzalika dan bermula demikian yasduqu itu terbenar yang demikian bi'adami ma'rifatihi ra'san dengan sebab tiada mengenalnya perawi yang gugur ra'san nisbah kepala. Maknanya apa? Adakala terjadi tadlisnya tisam ataupun gugur perawi gara-gara memang hana daduri. Mana haduri? Cik hana merumpuk langsung je dengan perawinya. Nya raksan kau lah. Dengan ketiadaan mengenalnya perawi raksan.
nisbah kepala. Makna nisbah kepala, hana berhadapan langsung, hana tertulis secara langsung perawinya. Kata apa? Wa bi ma'rifatihi, dan juga terbenar tadlisnya dengan mengenalnya perawi. Biduni tasyakhus, dengan tanpa tertentu. Ya. Dengan tanpa tertentu, ataupun terjadi tadlisnya perawi tak turi tapi hana musawa. Hana musawa. Perawi tak turi tapi kan maksudnya mana? Orang yang menjadi perawi yang dadu soleh tu hana tasyakhus, hana mutah-tah orang. Nampak? Karena hana berhadapan, hana punya kena tidak mengenal dekat. Tak turi tapi samar-samar dia turi. Macam nyonyokan. Ataupun tak turi tapi getanya hana bisa pastikan orangnya. Yang geken dengan makrifah dengan tasyakhus. Kena ada cerita legap dia mesti hairon nuturi pulan. Umar dia dengar nana agaknya. Hina mesti contoh rujak bet. Man merompak dah turi cik dah. Benar maksudnya. Berarti nadua. Dalil dengan dalil kenyam salat la yu'rafu makhraj. Kan? Wa in tabayyana zalikal muskid, dan jika telah nyatalah demikian yang gugur, gempu tak bisyakhsihi, dengan tertentunya perawi yang gugur. Wa ainihi, dan tertayyannya perawi yang gugur. Faqad urifa makhrajul hadis, maka sungguh dikenalkan akan sumber hadis. Fayakunu fi hukmil muttasil, maka ada ianya hadis pada hukum muttasil. Ya, kan? Jadi munyo kamu so perawi yang gugurnya kamu toh kamu masyhur juga kan. Kata duri itu maka gepegah nyan kata duri sumber hadis. Munyo kata duri sumber hadis, maka hadis itu pada hukum muttasil sanad. Walaupun hana masyhur gede, tapi kata duri buno. Hai mesti ada kemasyhur kanya hidup pulau ramai. Kan? Ino munyo seandainya buno takun ju secara umum buno hadis mursal, hadis munqati, hadis mu'dal, hadis mudallas, munyo perawi yang gugurnya kata duri so, maka hadis itu pada hukum muttasil. Kalkun hadis muttasilnya. Hadis yang bersambung sanad. Munyo kamu sawa. Maka munyo kamu nan wa zahara min zalika, zahirlah daripada demikian penjelasan annal murad, bahwa sungguh maksud dengan hadis mursal dan barang sesudahnya itulah muqatti', mu'dhal dan mudallas, itu barang yang tidak ditentukan padanya barang akan yang dibuangkan. Makna tidak ditentukan hana musawa perawi yang gugur yang kian. Wa illa, dan jika tidak maka sungguh dikenalkan akan sumbernya hadis. Dia punya kata tulis sumber hadis. Puan dia kan hadis muttasil. Berarti intinya mana? Gukun hadis munqati, gukun hadis mursal, gukun hadis mudallas, karena na perawi yang hana tasyakhus lo. Nah, di antara perawi yang gugur. Yang gugur. Mana gugur ini? Hana masyhur perawian. Walaupun kadang taturi, tapi hana masyhur. Makanya nyan gukun berarti tidak dikenalkan akan sumber hadis. Mamu yang kata turi, maka katuk berani kata muttasil. Munyo katuk dengan kata muttasil, paling tidak antuk teruk berani kata hadis hasan. Nyanka kan? Wa hadza makna, dan bermula ini itu makna perkataan Al-Khattabi. Toh dengan perkataan Al-Khattabi, al-hasanu, bermula hadis hasan, itu barang ma'urifa makhrajuhu, itu barang yang dikenalkan akan sumbernya hadis, washtaharat rijaluhu, dan masyhurlah segala ataupun semua perawinya hadis. Ya, kan? Kamu belum? Jadi rupanya penjelasan ini tunggu, nyan adalah makna daripada kun Al-Khattabi. Gimana kun Al-Khattabi? Benar. Yang gekun dengan hadis hasan, yang ta'rif hadis hasan menurut Al-Khattabi. Yang ke dengan hadis hasan adalah ma'urifa makhraju washtaharat rijaluhu. Yang hadis hasan menurut Al-Khattabi. Gimana hadis hasan? Hadis yang dikenalkan sumbernya hadis dan masyhurlah perawinya hadis. Kabeh. Maksudnya buta ipai. Delikat. Tak kena jelaskan bunuh. Berarti perawinya masyhur. Kaya? Kamu belum?
Podung kah? Bukan yang gede yang 4 najim. Alah. Walama dan manakala u'turida didebatkan orang. Tahu debat ni? Orang debat. Dan didebatkan orang. Hai gedebat Tunku Nazam yo. Tunku Nazim gedebat. Dan manakala didebatkan orang bi annahu dengan bahawa sesungguhnya ta'rif itu tiadalah pada ta'rifnya Tunku Nazim itu tamyizul hasan minas sahih, itu membedakan hadis hasan daripada hadis sahih dan tidak daripada dhaif, hadis dhaif. Wa ujiba. Wa ujiba. Yang mana? Gelom nak jawab kan? Gelom. Wa ujiba dan dijawabkan orang. Hai maksudnya kejawabannya jawab lama maksud lu. Gelom. Kalau ke part itu. Dan dijawabkan orang bi annal murada dengan bahawa sungguh maksud ishtaharat rijaluhu, masyhurlah perawi-perawinya hadis, istiharan akan sebagai masyhur duna rijalis sahih, di bawah perawi-perawi sahih. Di bawah perawi hadis sahih. Zada niscaya melebih akan demikian oleh Tunku Nazim dalam ta'rif. Li'alla supaya bahawa tidak didebatkan di atasnya ta'rif. Dengan katanya, dengan pelebih dengan katanya Tunku Nazim, la kasahihi ishtaharat. Tidak seperti hadis sahih yang masyhur ianya perawi hadis sahih. Oh menon gua tu dia. Kah? Maksudnya menon. Jadi naurun debat aku. Tunku Nazim naurun debat. Cuba debat. Yang ta'rif ron hai Tunku Nazim. Yang hana dapat membedakan antara hadis hasan, hadis sahih dengan hadis dhaif. Kata mak mandum ya. Menyona ta'rif ironi ta'rif dengan hadis hasan, al hasanul ma'rufu turukan wa ghadat rijaluhu. Munyo lagi yang nak ta'rif leronu hai tungku Nazim ini tadi debat lego leso hana musoyo ko ji urun debat ka nyan kaku hana beda kibah hadis sahih kibah hadis hasan sama mandum dah hana beda dengan hadis dhaif. Gejawab Benar. Watai longkun berarti bunuh bak pengertian hadis hasan masyhur perawi nyan benar tepu maksud masyhur perawi nyan masyhur perawi bak hadis hasan di bawah masyhur perawi hadis sahih. Nyan maksud nyan maksud karena naurun debat menan getamahlah Tunku Nazim dalam ta'rif tu dalam ta'rif hasan gimana tamah la kasahihi ishtaharat kajilah. Tidak seperti hadis sahih yang masyhur ianya perawi berarti ishtaharat iwa ba rijaluh gede. Tidak seperti hadis sahih yang masyhur ianya perawi. Maknanya apa? Kemasyhuran perawi pada hadis hasan di bawah tingkatan kemasyhuran perawi pada hadis sahih. Wal makna dan bermula makna. Geplah je makna la kasahihi ishtaharat. Dan bermula makna wagadat rijaluhu. Dan bermula makna wagadat rijaluhu. Ipat dalam bait mustahiratun. Itu yang masyhur. Akan istiharan duna istihari rijali sahih. Itu yang masyhur akan sebagai masyhur di bawah masyhur perawi hadis sahih. Jelas juga pegah. Jangan maksud wagadat rijaluh. Berarti perawi hadis hasan masyhur tapi di bawah masyhur perawi hadis sahih. Maka yang sepot ta'rif tunggu. Mereka kalau nyo penjelasan ta'rif daripada Al-Khattabi.
Yang ingat. Ingat. Berarti menurut nyo mana? Kiban yang ke hadis Hasan. Tengok kan? Menurut Al-Khattabi. Menurut Al-Khattabi, yang dikatakan hadis Hasan adalah ma'urifa makhrajuhu washtaharat rijaluhu. Yang pengertian hadis Hasan menurut Al-Khattabi. Kan? Wa qala At-Tirmidzi, dan berkata oleh At-Tirmidzi, ma hasiluhu, bermula barang. Itu bermula kesimpulannya barang. Rupanya panjang penjelasan aku, tapi yang pegang kesimpulan mentah mak tengok. Hai benar, lagi habayan kan. Duk kesimpulan mentah tan tinggal kadang-kadang. Ya kan? Makanya dia pegang itu. Wa qala Tirmidzi, dan berkata oleh hai tunggu, halo. Nyan cakap dalam wa qala Tirmidzi. Ya kan? Kiban dah baca, nyo bujuk kitabik dengan kisrah ta. Dengan kisrah ta dan mim ala masyhur. Kale munyo pukun yang masyhur nyan Imam Tirmidzi. Yang masyhur. Sebab nangkeun tu Imam Tirmidzi. Ya kan? Berarti yang masyhur empat kemerempak adalah Imam Tirmidzi. Wabil mu'jamah. Nisbah kepada Tarmid. Ya kan? Nisbah kepada Tirmid Madinah. Biturfi Jaihun. Di ujung Jaihun. Di ujung Jaihun Nahar. Sungai Jaihun. Ini Sungai Jaihun tu. Kah? Fil ilal latif fi akhiri jami'i qalahu Syekhul Islam. Wa qawluhu ala masyhur min lughati sittah, daripada logat yang 6. Berarti bahasa yang 6 yang paling masyhur adalah Tirmidzi. Tirmidzi. Jangan ingat dah. Berarti nambah logat. Faqad qala Ibnu Hajar, maka sungguh telah berkata oleh Ibnu Hajar dalam syarah Puan Musyikah ma nafsahu Tirmidzi dengan taslis fauqaniyah. Taslis pun taslis. Fauqiyah di atas. Taslis. Oh, fauqiyah. Tirmidzi. Yang benar? Wa bi kasri mim, dan dengan kisrah mim. Dan zummahnya mim. Kulluha ma'a i'jamid dzal. Tiap-tiap berserta i'jam dzal. I'jamnya apa? Berarti kita baca menurut Ibnu Hajar, barang yang telah menas ia yang Ibnu Hajar akannya Tirmidzi dengan taslis fauqaniyah. Taslis fauqiyah. Taslis fauqiyah. Berarti punya taslis fauqiyah. Taslis pulhe. Lebota. Dan dengan kisrah mim. Boleh? Tirmidzi. Tarmidzi. Berarti dengan kisrah mim ada pun dhammah. Najid Tirmidzi. Najid Tarmidzi. Najid Tarmidzi. Oh, boleh. Sabar. Cok dumah le. Ada pun kita le. Tirmidzi. Olian Tirmidzi. Olian Tarmidzi. Yang benar? Olian kisrah. Tirmidzi. Yang mana kan? Olian Tarmidzi. Olian Tirmidzi. Benar nah? Berarti yang masyhur Tirmidzi dengan kisrah ta dan mim.
Makanya kena orang kata agak Tirmidhi macam-macam dulu lah. Berarti nalogat. Nalogat. Nambah logat rupanya aku. Nak cerah. Ya kan? Kembali dalam kena. Wa qala dan berkata oleh Tirmidhi. Apa yang kata rumput yang masyhur kan? Kan? Wa qala Tirmidhi dan berkata oleh Tirmidhi. Ma hasilu bermula barang itu bermula kesimpulannya barang. Cok kesimpulan juga ni. Annal hasan itu bahawa sungguh hadis hasan indana di sisi kami. Tahu kami? Di sisi Tirmidhi. Yang kan hadis hasan di sisi Tirmidhi. Ma salima minasyududzi wa min mutahimi wa yarwi wa yurwa min ghairi wajhin. Nyan yang ke hadis hasan. Yang ke hadis hasan adalah ma salima hadis yang sejahtera, yang hadis daripada syuzud wa min mutahimi dan daripada tuduhan prasangka pijit, tuduhan pijit, tuhmah pijit langsung, benar, curiga pijit, sama. Dan daripada sunyi sejahtera daripada curiga. Dan diriwayatkan akannya hadis daripada selain satu wajah. Jadi menurut Imam Tirmidhi yang kekal dengan hadis hasan adalah hadis yang selamat daripada syad. Hana syad hadisnya. Olehnya perawi-perawi hadis tersebut tidak ditumahkan. Hana timbul curiga orang buat perawi hadis. Hana curiga yang kau kenal. Hana curiga hal lagi bunuh adil orangnya. Ya kan? Dan tabit. Hana ditumahkan pada perawi. Hana sangkaan yang popular buat perawi. Olehnya diriwayatkan hadis itu bukan daripada satu jalur. Kan sabah. Kan satu jalur periwayatan sagai le jalur kan sama jalur sagai. Yang kemudian hadis hasan menurut Imam Tirmidhi. Menyatakan wa min mutahimin artinya sejahtera daripada perawi. Mutahammin yang dicurigakan artinya dengan pun dicurigakan bil kadbi dengan dusta di kalai dalam. Sejahtera daripada perawi yang dituhmahkan akan yang perawi dengan pun dituhmahkan dengan dusta. Gimana surah? Bi'an lam yadhar minhu taghammuduhu. Dengan bahawa tidak nampak daripadanya perawi oleh sengajanya dusta. Oleh sengajanya dusta. Kama huwa sebagaimana barang dianya dusta. Al-munsarif ilaihi itu yang berpaling kepada sengaja dusta indal itlaq di ketika itlaq. Jadi menurut Imam Tirmidhi yang dengan hadis hasan menurut ganyan indana menurut ganyan adalah hadis yang selamat adapun sejahtera daripada syad dan daripada dicurigakan pada perawi dengan dusta. Baik nak curiga orang berarti nyan perawinya kagak semulit juga nyan. Kagak semulit. Kiban surah punya mana curiga dengan bahawa hana lahir bab perawinya sengaja dusta. Mamu yo kalahir sengaja dusta, jika hana curiga le kabit bit. Yo bukan hana lahir bab perawian sengaja dusta. Sebagaimana dusta berpaling kepada sengaja dusta di ketika itlaq. Jadi wategakeun kizbun sulit, miokeun sulit, nyan menyatakan sulit mentang hana rakyat apa-apa, nyan langsung dituju kepada sulit yang sengaja. Nyan makna ji. Berarti dusta, kata-kata dusta di ketika itlaq tanpa ada kait apa-apa, nyan langsung berarti sengaja dusta kendakinya. Makanya punya bab perawinya nak timbul kecurigaan yang bahwasanya beliau itu berdusta, yang berarti ke hadis hasan. Kan? Kamu belum? Oleh yang diriwayatkan hadis tersebut bukan daripada satu wajah, artinya aksaru min wajhin, banyak daripada wajah. Sekurung-kurung demikian itu wajh husani, itu wajah yang dua buah wajah paling kuda. Kau ji bet sabar. Apa ya? Kan payah. Jadi payah ti payah. Wa aturida dan didebatkan orang
Bi annahu dengan bahawa sesungguhnya Imam Tirmizi itu lam yumayyiz, itu tidak membedakan ianya kenan ta'rif you, dengan bahawasanya ta'rif itu tidak membedakan yang ta'rif akan hasan daripada sahih. Debat lagi kata bawah debat yang punya lagi yang ta'rif nak kun hadis hasan ma salima minasyududi wa min mutahammin wa yurwa min ghairi wajhin, nyan berarti nyan hana beda antara hadis hasan dan hadis sahih. Kan? Wa bi anna, dan didebatkan orang pula debat. Yang kata bawah debat. Dan didebatkan orang bi anna sani'ahu, dengan bahawa sesungguh membuatnya ta'rif fi jami'ihi, dalam kitab jami'nya Imam Tirmizi, yukhalifu, itu menyalahi ianya ta'rif akannya. Itu menyalahi ianya ta'rif akannya. Bukannya ya. Akannya. Dengan bahawa dengan tiga dengan bahawa sesungguh membuat ta'rifnya dalam kitab jami'nya Tirmizi itu menyalahi ianya buat ta'rif akannya ta'rif pada di sini juga. Ya. Faqad hasanafih, maka sungguh telah menghasan padanya kitab jami' menolong. Maka sungguh telah menghasan ianya Tirmizi dalamnya kitab jami' akan puga hasan ba'da akan sebahagian hadis infarada bih, yang terasing dengannya hadis rawin oleh perawi. Ya, hanya kamu ho. Kan, dengar debat ni, dengar. Dengar ngekun le Imam Tirmizi yang ngekun dengan hadis hasan ma salima, hadis yang sejahtera daripada syad, hadis yang sejahtera daripada perawinya na timbul kecurigaan dusta, dan hadisnya diriwayatkan daripada bukan satu wajah saja. Jadi di debat lagi menyelagian ta'rifnya hana beda antara hadis hasan dan hadis sahih. Kata apa? Di debat lain kata. Cuma ta'rif drone hai Imam Tirmizi dalam kitab Jami', ada Imam Tirmizi dah kitab Jami' kan. Ta'rif drone dalam kitab Jami' menyalahi dengan ta'rif hina go. Hina ni pegah yang kekun dengan hadis hasan, diriwayatkan hadis itu bukan daripada satu jalur saja, bukan daripada satu perawi saja, tapi munyo ta'rif don hidayah dalam kitab jami' kan lagi go. Kiban kan lagi faqat hasana, sungguh drone hai Imam Tirmizi kerana penghasan hadis yang diriwayatkan oleh seorang perawi. Nah, sebahagian hadis yang terasing perawinya sidra sebagai perawi idron dalam kitab jami' kerana pegah hadis yang hadis hasan. Pakan hina ni ta'rif wa yurwa min ghairi wajhin. Yang kekun hadis hasan diriwayatkan hadis itu bukan daripada satu jalan saja. Kibancit le jalan paling kurang dua. Tapi ne pegah lera ne dalam kitab jami' drone yang bahwasanya nepehasan sabuah hadis yang hadisnya diriwayatkan oleh satu perawi. Nah hadis yang dipehasan lirun ba'da ma infarada, berarti sebahagian hadis yang terasing dengannya oleh perawi sidra sebagai perawi kerana pegahnya hadis hasan. Maka konka nu pesalah atas hina nak pegah lain, dia nak pegah lain, nyai debat le orang debat le gejawab wa ajaba, dan menjawab ianya Imam Tirmizi untuknya. Pandai menan, kau menan. Wa ajaba anhu, dan menjawab untuknya debatan ju sahibun nakhbah, oleh punya kitab nakhbah, tabaan li ghairi, karena diikuti bagi selainnya pengarang kitab nakhbah. Kibang jawab, mana jawab, rupanya gop jawab. Gejawab lego, baik jawab le Imam Tirmizi. Sahabatnya meno menyanyi debatan baik terjun Imam Tirmizi. Bah kamu mentang jawab hang benar intinya, ka? Gejawab. Meno yan. Bi annahu, dengan bahawa sesungguhnya Imam Tirmizi innama, hanya saja hadda mentarikh ianya Imam Tirmizi ma yaqulu fihi,
akan barang yang berkata Imam Tirmizi padanya barang akan hasan mentang-mentang. Akan hasan mentang-mentang. La hasanal mutlak. Tidak hasan mutlak. Bukan hasan mutlak. Imma adakala li ghumudihi, karena sulitnya. Karena sulitnya, tersembunyinya hadis juga tekun. Ataupun bab riwayat nah. Hadis angka hasan, tersembunyinya hadis, ataupun karena bahasanya hasan istilahu jadid, itu istilah yang baru lahu baginya Imam Tirmizi. Itu istilah yang baru lahu baginya Imam Tirmizi. Rupanya debatannya dijawab tengku oleh pengarang kitab Nakhbah, dan karena pengarang kitab Nakhbahnya diikut juga bagi ulama yang lain selain kanya, rupanya consider kanya nauri yang lain lagi yang cik jawab. Kan? Berarti pengarang kitab Nakhbah so Al-Hafidh bin Hajar begah. Al-Hafidh bin Hajar. Kan? Kak? Menau ke jawab? Yang menau hai. Imam Tirmizi igaknyan gata arih, gata arih lagi nyan itulah gata arih le Imam Tirmizi menan nyan igaknyan hanya gata arih hadis hasan mentang-mentang. Hadis hasan mentang, istilah hasan mentang. Apa mana istilah hasan? Hana maksud legatnya secara gimana ke mana? Allah, maksud hasan sebagai nyan yang takrif legatnya. Hana kait kepada apakah hasan itu hasan sahih ataupun hasan itu hasan gharib dia bacut langkah. Nampak? Punya hasan sahih. Makanya nak istilah hasan sahih haji. Yang dalam hadis nah hasan sahih. Berarti ada hasan sahihnya hadis itu perawinya hasan dan banyak turuk, banyak jalur sehingga akan hasan sahih. Untuk nah hadis hasan, yang hasan itu hasan gharib, dia itu hadis hasan tapi perawi tidak banyak, 2 buah jalur kadang-kadang. Ya, jadi yang getarih oleh Imam Tirmizi hanya getarih hasan mentang, hana gekait kepada hasan sahih, hana gekait kepada hasan gharib, bukan getarih hasan mutlak. Bukan hasan mutlak. Maknanya apa? Punya kepegah dalam tidak bahawa sesungguhnya Imam Tirmizi itu mentakrif Imam Tirmizi akan hasan mutlak, artinya bersamaan mengikhtisar ianya Imam Tirmizi pada arti hasan ataupun dilebihkan padanya hasan akan gharib yang tidak kita ketahuikan akannya kecuali daripada ini wajah. Jadi mana jawabannya? Apa mana jawabannya? Le Imam Tirmizi ke le sahib Nakhbah, le Imam Tirmizi hana getarih ganyan hasan mutlak, hana getarih hadis hasan secara mutlak. Mana jipu hana getarih le Imam Tirmizi akan hadis hasan secara mutlak. Jadi munyahina buku le Imam Tirmizi wata getarihnya gugusus sagai kepada hadis hasan ataupun nak tambah kait hasan gharib. Teman hasan gharibnya, istilah hasan gharib la na'rifuhu illa min hadzal wajah. Tidak kami ketahuikan istilah hasan gharib ini kecuali daripada ini wajah. Nampak? Jadi sampaikan oleh sahib Nakhbah mana? Hai. Le Imam Tirmizi diganya hana getarih hadis hasan secara mutlak. Jadi maknanya ini hana gak khususkan dekun hanta depu le kita yo apakah le Imam Tirmizi nyo ganyan giikhtisar kepada hadis hasan mentang ataupun nakit yang hasan gharib pu nya hasan tapi ka gharibnya kalau GO langka. Makanya waktu ke ni pak sebagian hadis yang terasing perawinya sidro sebagai perawi ya gepu hasan le Imam Tirmizi. Makanya nyan hana getarih seperti hasan mutlak. Jadi secara umum juga berarti kadang-kadang untuk hasan gharib. Berarti yang maksud le Imam Tirmizi berarti nya hasan gharib. Sawat siro sebagai jalur periwatan. Nampak? Ya, makanya nyan gena pegah ino. Jadi hana salah. Berarti hana mupok antara kitab Jami' yang dipegah oleh Imam Tirmizi
satu sagai periwayat hadisnya yang enggak hasan, sedangkan di sini orang pegang berdiriwayatkan daripada bukan satu wajah yang baru gugun dengan hadis hamupo. Pakan aku menan, pakan tak ada yang menan. Ada kala karena tersembunyi hadis. Ataupun istilah hasannya merupakan istilah yang baru bagi Imam Tirmizi. Ya, karena yang mungkin karena Imam Tirmizi istilah yang baru yang hasannya. Jadi yang nak Imam Tirmizi kadang-kadang cuma sahih. Yang menterdugaan. Makanya ada kala karena sulitnya. Jadi untuk kaji berarti hadisnya sulit sehingga bak hadis yang sirah periwayatnya hasan juga hadisnya. Ya, ada kala karena memang istilah hasannya merupakan istilah yang baru sehingga dipakai juga itu hasannya. Walaupun tidak sebagai perawi bunuh jalur periwayatan ji hasan juga. Ya kan? Ya, hana satu patokan khusus. Ya. Kan? Jadi ya banyak menu innama hadda ma yaqulu hanya saya mentarikh yang Tirmizi akan barang yang berkata ianya barang dalamnya apa bunuh dalamnya kitab jami' akan hasan menteng artinya allazi